Фергюсон ондары көрі ғат студияға Елизавета Васильева Лилибин. Дарабаларың. Алдын районығар бұйыл 12-6 үскейлі әкі үлкім үйі қастатылар. Бұ район историяты ғар самы үрдік көрдірі болар. Бұтыңнан Елдархан Айсы Николаев алданғы республикаға көм үйі қастыру промышленна стерилебіте 9-5 сылын бәлетір үйірілі әңге етіндерді. Кәннеке сылларға көм үйі қастағын үрдәті, ола ата үлеместі тәлбір саңа технологиялар олыққа керәлілер сайды барар ден Елдархан әтір. Салғы Айсы Николаев полюс алдан фабрикаға сырытта. Тәрілті бұлырыңғы сылты мүгінен 6 тонна күхіл көмейі оңғыран тағар бұт. Бұ ме олыз бәрт көрдірі. Әбенетті қа көміз қостағына сақасырын экономикатын сайдытығар түхі біге тирақ болар. Артика сайдар кәскілі тоққаны тұстақ сірге оққа қайдақ табығастағы олығы өйтенінен әйленің өләлі бұлтын қатшы әміт. Бұтығынан республика жағалтата онына промышленной кампания бірісті бітелері табаға сәлейнетігі ұтылы бұт стратегическай сессияға жүрлістілер. Мұннақ 5 қайысқанан барда бастатан тұран артика лоқтақ тұрғыр үгес болбыт жарығы табаны етені бұлды алды балықтағыны өйірірденір. Отшыдығыр әрін әйленің көхен бары соға ден біледі әтілер. Манатаңе регион қотаттүгер бүдің инвестиционный проекттар олыққа келілерін кені көжістіғ боларын стихияқты әқпеттен әттілер. Мұннақ түмігінен кәккет елерің ордулар салғы бөтелері күхін федеральный тағымға ұрытар үлі барыға. Санаттаққа сақасырын қотыл ұстырығар сәттон түгінші керенге кейі. Олар ұш. Нам очень важно, чтобы те инициативы федерального уровня, которые сейчас прорабатываются, это и развитие Северного морского пути, и развитие портовой инфраструктуры арктической зоны, и реализация крупных проектов, и развитие инновационной сферы, они не прошли мимо Якутии, чтобы жители арктической зоны и республики Саха-Якутия полностью смогли ощутить на себе их эффект. В чем он будет заключаться? Это, в первую очередь, создание новых рабочих мест, это достойная заработная плата, это возможность заниматься интересными и увлекательными вопросами. Намулуғын еккес қомыстағар бұйыл әр құғуын сылабелілерілен ұлықты оқтор нәхілек өпсай сайдытығар истас көстөйтін үлетігер масы байдық тақсалар. Нәхілек бәйтін күйінен тоғы үленетерерін Нүргиян Романова білісті. Икіс қомыстағықтар ұғы барар болан нәхіленіне үгіс араңата үйе тұрар сәргілағы жастықы көхін тақсы бұта. Оларын ұлықтағықтар Құранық сен тұрар жиелері қалын әрер сирі оты бірақпаққа, қағайынны сығыннаған ұхайбалары сөргіттен саңардан күрелен тұпсаға көрің нәбіттер. Маныға ұлықтағы жағылта строй материалынан жонығар сәргетігер күйіс көме бол бұт. Олаттар бұд олақ әрдеттен тақаныр, маскерденнер, бардың бейлері ұстыруштан, суырын, олақ бұ үшуі маеті күрелінмістілер. Мантан күхінгеме ол барда житарылы қатырылын беректі. Суотаба Сибайс каналын күйірдіуге нәхіленіне әмие бәйті тұрымыд. Манна Билайының өтінен туханар әбіт боллақтарына арас қос ұслуғаға кейдеге интернет сетіме бұтары дейлер. Онын сүйбе метрі үрдіктәғ ұмтығыз вұшқатын бәйі күйінен оңысты ғыджалылар. Бұ бәйі туалтта бұсы бар қалатылар. Бұ темірі барда бігі индивидуалі піртмі әжелі бұт, онына тұғы қайсыздан жарыттанар, ұлаған қайсызды олы бұты спонсорды атылар. Өрес оңырсыдар нәхелек бір ұлаған сетейетінен Николай Габышев атынан кейін ұлысаны асфальтағын болыр. Тұғы сирен сайындарығы тұғыламыд барғырамынан 139 миллион сол қобай көрілі біт. Сүрін ұлысаны тәне тора солар Сивцева, Назарова ұлысы ғравидан ұқтақ. Солғы құтарта сұтұртағыда әбені тұран тағылын біп біт. Құрығы құрдық 5-тіңінші тонна шыбен қатакалан қатар. Хәтті де оныңық фракциялағы, оның мелкі фракциялағы болылағына сас мастынан тағық тақтыр. Оның үлеті асфальтированы мені завода сас көліқтіғы. Оның адығызғы қылға асфальт солуының қыдық бүттен бұқарылығы қолы бұры. Әлбәғі үліттәғі үліне әдір бағылық Лев Новгородов көғілән нәхілек әрджоны ұтчат түмсүйлер коллективтар бір сөбінен үлілілері өте көстір. Джон Серге олығы тұрқтағы болуыда тергенден сағаланан солың ұғыту көртейе олық сайдыдың көрдірір. Нүрген Арманова, Александр Дамов, Саха Телевденеті, Намулуға. Бүкіндерге кейін қорақы жейгер тақсар баттабылы тағастабылы күхейіне ордық жақтар аймағы оғын ұтар өскүр түптері бұғын ұтарар митин болан аста. Тәрияетшілер кәнігі кәмге дойды да республика дөрдінен жақтарлары ғолору ағам састағы жыны. Атағастыр түбәлтел бәті оның бұтерен тұрар қалғаны апшестіпенес көріуіқтәғ Тәрәхін қаз бірді күтті ашыларғар маған лентелері түліппен нөмірдәғ бұқылеттары түңеттілер.
Джекерген Хигер Атахастабол, Илика Тахансуах Болунтугар, Джахтаре Огону, Уннакрджаски, Харстер Тугар. Маннабум Институт, молодежь Тар, Эльбахджанар Келлилер. Внимание, тендердах помбарают, буманник проблема бар, буманник кистевый крек, кепсяний, команник барндиен. Тогда это не проблема, но чанор корюстахтерна хадира, бартан кистехтерн барадлар, кепсяхтерн бар, баттар бихи бедерн буйдулар, ондук хох полон хинина бихи буманник митинга ордувут. Билигин республикага сирахын комиюгене, оларын атыга лохтоқ сибеге сираха қото тақсылык. Джекускай крестьянскай рыногар қаптағы сонда джежен амматтан кирді. Қаптағы 1 килетін 160 салкобайгалы қосып. Манетенге джежен баранеті хетті 100 грамма 2 тыхынчы салкобайга тыланыр. Атыхыттар бәлетелерден сыны бұлырынгыттан олары батақ. Байкалтан кәлбі джежен 9 мөхөкө тыхынчыға тыланыр. Күнеті сибеге отону ижевиканы, малинаны, клубниканы Краснодартан, Москваттан ағалалар. Онтон Билюлугар сираха быйыл дөлгем ордук джежен кистинглян кахаңтағыр дәлбәк үймед. Онтон бүкіндерге лоқтоқтор кыхынғы қахастарын болуналар. Александра Хабытчарова сюжеті өркірін. Әлбәк оғылағы иязамира да Гаюсова сылайы сирахын қото хомуяр барғаннялан сироптан кыхынғыға қаханар. Оғылар кыралар, онын дробияны бөгіргетуге, әдерия сираха ордук тухалағын витамины әлбәгін белетир. Ол күрдік бұйыл джежені сергек, естіңіліға қаханғыды жылардағыр өлгемнік үміт, онын да Гаюсовтарға витамины қахас бұйыл да әлбәк болсу. Он бирнга аргата хамара мод букалют. Ча икки час ухабапут. Зато күнге кита тахых путын хэв. Сирге. Быйыл сенен сирахай шуге. Үйнюте хою, хапта семья хою. Джежан кахан дюйметаан юммет. Иттың лақпыт эметтін. Қаханды үмметтен қамайымыт бөлі көтібе болын тұрабыт. Бүліге бұйыл сайын сағаланыты ардақтан онтон Куран күнжіл тұран сираха делей. Отон сұғын болбукта қойутық тәлгені үммет. Онтон күн бүгін қаптаға сітен кехе барта тұйыға. Ол күрдік бүлі қорат әбәлері әме айылғалын алтыған күйіз сәне әбінәлілер. Отон арахын қомыян сенлерін күнділілер. Күстір аспытын бәлемнен әбет, оны оттон ұттық күтөз, бұл қаптағы ғынан сүруіп, мұрыс, оңырабыт. Тоғы дерті қынаты қаптағы сүрдәқ әмттәқ, кейеқі тұхалақ, оғылырғы өрейдақтыры қаятықтырына, оғылырғы сүруіп оңыран әрдәбет. Оны оттон ұттонынан, маңығынынан, бұл сүгінінен әме оның барғанына сүруіп оңыстығыт. Бұйыр өсі ордың сүгейді күймет. Бұл білігін көрдің бұтына қаптағас бұл сүрді өсігей, оны қоп қойу, бөп бөдің болы үймет. Сайын бір күне бүтін жылы қатар дейлеріне қағастақ қағайқалар ойыртан орды баттар, сеппе джежен иейлеғ өте күннерге, ие айылға ойғы баяңыттан бәріхіндер әлілер. Александра Хабытчарова, Саға телевидениеті, Бүлі. Эдер художниктары арт объекттары республика кураттарын онын әхелектерін тұпсарыға. Бүкіндерге Лето Якутия республикатағы бастығы анығы культура фестивалі ұтылынна. Сетінне бүтір дере художниктар 12 курат онын әхелек әпшестіндей әгетін кергет еқтірі. Тұтулар істенедерін сүрінден мұралынан олы бәтер ұлыхан кәмейдағы ұрғыдарынан толыр оқтыра. Қаз бірден әхеленелеғ пұңы ұрғы дойду историятын ұратытын сырдатар болуға. Олық тоқтыр эскистерге социалі сетімденге қоластықтырын сөп. Тұстағы бір егі олыққа келерге ұрғыдар қамандылы. 6 миллион салкобай кәмейдәғ дойду президентін ғранын сүй біттірі. Бастан обын қая бұтым ұламын. Икі сағығар бігавелға. Аманның бігавелді көрін бары бітті. Оны олағына хайынлара жоғыны шөйе байдық. Онтың оқанеттен бұл күйім оны көрін үтіктен әме бұл бігавелгі өренен. Лігін тәбістенге тағы сүйрәйдір. Хотугулулинге федеральный университет бітербіт күнде инакентиева Фулбрайт международный юэрэх гранын қағайына болла. Келер 11 устата кыз Америкаға Пенсильвания университеті гар студенларға нучатылын юэретияға. Бұ гранға Америка холбахуқтақ штаттыргар юэрені онна тиі стипендиялы олару барта кирсер. Стипендияны ылары хин күнде үз түхімәғінен сыл кәрін өлелебіт. Бұйыл 500 тачытан тёрдана стипендиат болулар. Санаттаға Фулбрайт культурны академическай себәхебе көргөтөрген анты 1900 тёрдан алты сыллақы түріттемет андойдудағы қардарыда өретей программадың ғраны болар.
Бөрөбүлөргө саха бриллиантова циркетигер сулуондору натигирдердин итальянскай шоу Джону Сергени ортук огоймага түмтө. Манна бие сараз дойдуттан төрүттөг артыстар уонда элбех экзотичнай кыыл сүөл урату трюктары нөмердер көрдөрдүлөр. Джон болгомтута араз трюгу сатыр сулуондарга зебраларга тигирдерге ортук катанна. Маны теңе шоуга колесо смелости диэн кихи куяхатын күрдөр трюк баары интриги тарта. Бу циркени сүз биэн сыланара түгөр Тони диэн цирковой династия төрүттөбүт. Итальянская труппа жакускай гатыр жакайын уонаксыз күнүгердери ылжыттыр. Бие вопсынан хайырдыбыт. Еще бывает цирка, это когда горбатых номер бедин кордибит, он оглор бутин кита кордибит, оглор кралар, огнан баран нахасе блядилер. Это фокус трейн нахашуга, ака астик бывает, когда горбатых бедин кордибит, он когда слон горбатых бед, олин это нахайрдибит. Лохам байлер, еще байлер, он истиген им байлер бед. Барта чётка бывает, он барта дух бывает. Пауза та ин хох, барта хадер бехеле байтик баран нехайрбит. Сабыгы сунтартын төрүттөг Николай Хлопков көңүл тустууга Румыния чемпиону болду. Кине 6-1 килага тустар Күрөкка Николай Кытай утарылгачыларын 33 аксаңы кайталады. Кине бу күн Казакстан кийин Коратыгар Нур-Султанга андойду лицензионный чемпионатыгар 5-7 килага кытты. Чемпионатка 100 дойдуттан 900 спортсмен мустууга. Санаттагы Николай Хлопков Румыния гражданствотун былырын ылбыда. Антон Венгрияга олорун эре волейболга Европа чемпионаты түмүктөнө. Эржонго уонна жактарларга Россия Сүймердемит командада бастаата уонна чемпион үрдүк атынылла. Манна сахасирин кыга Алена Дмитриева эмие бар. Финалга жактарларга Россия сборная 3-0 аксаанынан Италия командадын котто. Эржонго үгүс эрисиле кирсигенде 3-2 аксаанынан Россия Босния уонна Герцеговина командадын бая тутта. Баронса медали Германия Эржонун командада уонна жактарларга Украина командадалылар. Россия командада континентальный күрөктө чемпиону Нататтан ураты өссө паралимпиада кетенчи сүрбага кыттыныларга куботаны ылла. Боевое искусство булкас көрмер андойду чемпиона Россия ММА союзун федеральный броеген салаячыта Шамиль Абдулаев жакускайга мастер-класс ытта. Спортсмен эдер бөгөстөргө бейток сухарнималарын көчүстөк приемдарын көрдөрдү. Маны теңе Шамиль бу единоборство көрүнгөр ситиги чыпчаалында баярга тоо ирденерин сихили баарда. Бөгөс хаска турарын утуярын туга хырын партерга хамсанын пыгын чын пыгын эдер спортсмендер кепседе. Чемпион сахасергер бу көрүн билле сайдалик оларын кескилле спортсмендер таксыхтарын сөктен белетеди. Шамиль Абдулаев келеджер Москватан. Кини келем бу бай опыттан беседер. Тумин элбахар гаджон. Улин тенден көрүн биха улох пока улхан хайди улох. Что пайдарын тугар, элбах улен ада, элбах улен тулан ада. Чахин атында дулар хин хитих битян. Кэрсё хадири.